Moni, ma whispers mdziko limeneli la ma strangers. Madzulo ano tikulandireni pompano pa Whispers College of Mindset Change. Sa Osward Jumani ndiye muulutsi wanu komanso mkonzi wa programu imeneyi komanso lecturer wanu pa college pano. Madzulo ano tafuna tiphunzitsane chinthu china chachilendo komanso sichachilendo kwambiri. Koma kuti mwina chikhala chachilendo chifukwa cha munjira imene tikufuna tichibweretsere. Tinabwera ndi funso chakummawaku pamene nthawi yathu imati a minute past 8 chakummawa uko. Pamene timapanga proposa program imene ndipo timana kuti kodi inu mukudziwa kufanana kwina komwe kulipo pakati pa umphawi ndi uzimu. Zinthu zina zimene za uzimu komanso zimakhala zili nkufanana ndi umphawi, kapena kuti munjira ina ndingati machimo ndi umphawi, kapenanso kuti uzimu ndi kulemera pa chuma. Kunena ndithu kuti uzimu ndi kulemera, osati uzimu ndi kulemera yayi, koma kuti uzimu ndi kulemera. Pali ndithu kufanana pa nkhani ya umphawi ndi machimo. Uzimu kapena kuyera mtima, chiyero ndi kulemera. Zinthu zimenezi tiyese kuzilankhula munjira yomwe tione similarities yake, kufanana kwake. Abwenzi omvera kulikonse mmene mukutimva madzulo ano, pali mawu ena a uzimu amene amanena pawiri. Kwa anzathu a Chikhristu mwina mawu onena kuti umphawi ndi tchimo akhoza kukhala sachilendo. Anzathu a Chisilamu palinso mawu amene amanena kuti udatsala pang'ono umphawi kuti ukhale tchimo. Mukaziona sizikusiyana kwenikweni. Kuchisilamu kundimamva choncho chakuti udatsala pang'ono umphawi kuti ukhale tchimo. Pamene ku Chikhristu kunde timamva ndithu zikulankhula kuti umphawi ndi tchimo ndithu. Ndipo timaona anthu olemera nthawi zina akati alankhule mosefukira amatha kuntenga ngati munthu osauka ndi kuti ali tchimo lina lake limene limamutsekereza ku mitendere ndi mphatso za Mulungu. Kachikhulupiriro kamene kamakhalapo. Ndipo anthu ovutika oti agwidwa ndi umphawi, pali ndithu ndi magwiridwe a umphawi amene anzathu ochita bwino akati alankhule mosefuka amawatenga kuti umphawi uwu ndi tchimo ono tsopano. Sukhala umphawi woti zangu ukuvuta nthawi nake zimalongosoka. Ayi, umakhala umphawi uja woti ngakhale kuyesa kutani umphawi kumakhala ngati udapereka bondi pa iwe, udagula mashares mwa iwe. Ndiye ndikufuna ndithu tisakatule pamenepo kunena kuti ife sitikupita mbali imeneyo kwambiri malinga ndi kuganiza kumene anthu ena amaganiza, koma izo tangopereka ngati zitsanzo zomwe zili common kwambiri pakati pa wanthu, kotera kuti titengamo zomwe zikuoneka kuti nzofana nazo. Tiyambe tayang'ana machimo. Machimo, anthu amene amapanga za uchimo, anthu amene mitima yawo idasankha kupanga za uchimo, anthu amene ayenda kwambiri m'machimo, anthu amene amamva kukoma akamachita machimo, anthu amene Satana adawagonjetsa munjira ya machimo. Anthu achonchiwa amakhala kuti maso awo adatsekeka, makutu awo adatsekeka, kamwa lawo lidatsekeka, mtima wawo udatsekeka, kotero kuti samapenya, samamva, sangalankhule, mtima wawo susunga chilichonse, nzeru zawo zidagontha. Amakhala ngati akuyenda mu mdima ndi ayikidwanso mu mdima ndi mdima unzake.
kotero kuti ngakhale titawononga nthawi yochuluka bwanji kuwauza zoti pempherani mulungu adzakuyankhani pemphero lanu, amakayika za mphamvu ya mapemphero. Ndipo mukamauza kuti inuyo mutakhala chitsanzo chawo choti kudzera mukupemphera muli ndi chomwe mumaloza kuti ichi ineyo ndimakhulupirira kuti chidandithekera chifukwa cha mapemphero, samakhulupirira. Ndipo ali ndi chikhulupiriro chonena kuti ngati mapemphero ankati anthu kupemphera nkupeza china chake, amakhulupirira kuti mwina idali nthawi ya Yesu, nthawi ya china Mose, nthawi ya china Abrahamu, amaona kuti mwina nkutheka ngati pemphero linkagwira ntchito, kutheka kuti linkagwira ntchito nthawi zake zimenezo. Kotero kuti lero lino iwowo amakhala ali mchikayiko chachikulu kuti pemphero lili ndi mphamvu yoti ndikusintha nyengo za munthu. Zoti pemphero ngathe kupemphera ndi kuchira, amatsutsa, samamvana nazonso ndipo sakhulupirira. You cannot convince them. Zoti ungathe kupemphera nkupeza ntchito, kupemphera nkukhonza mayeso, kupemphera nkuyenda bwino pa ulendo, iwowo amatsutsa ndithu, amaona kuti pemphero nkutheka kuti lilibenso mphamvu ina iliyonse yakuthandiza pa moyo wa munthu kuzokhumba zake za moyo wa dziko lapansi. Amalionabe kuti mwina pemphero mwina lilidakali ndi mphamvu yakuthandiza ndi kupindulira munthu za moyo umene uli mkudza, osakhala za moyo uno. Kotero mungathe kuona kuti kagulu ka anthu awa sikaona mphamvu ndi kufunikira kwa pemphero. Tiliro mbali ya uzimu kaye, maka potengera kuti tidati tifanizira nkhani ya uzimu komanso nkhani ya kuthupi. Successful ya kuthupi ndi successful ya mbali ya uzimu. Ma successful onsewa ali ndi ma protocol ndi njira zake zimene timatsatira kuti tikhale opambana pa moyo wa uzimu, komanso tikhale opambana pa moyo wa kudziko wa thupi. Andi zonsezi zimayendera self esteem, kudzikhulupirira kuti kuthekera mwa ine kulipo, komanso chinthu chimene akufuna kuchipangacho kuchiona kuti mwa ine ichichi nchotheka, ndingathe kuchipanga chimenechi ndikutheka. Pa chifukwa chimenechi anthu amapita ku tchalichi, anthu amapita ku mzikiti, akutchalichi amapita atatenga baibulo, pobweranso amabwera ndi baibulo, palibe chimene chimawonjezekera. Ndipo mwina ngati adali ndi ndalama mthumba, akamabwera amakhala kuti ndalama ija ayipereka ku tchalichi kuti ithandize osowa, osauka ndi wena amene akufunikira mathandizo komanso kuphatikizira ntchito za tchalichi. Akumzikiti nawonso amapita chimodzimodzi, manjamanja, komanso amakabwera manjamanja. Ndipo ngati adali nkhobiri, mwina nawonso amapeza kuti asonkhanawo kuzochitika za kumzikiti. Komatu mukaona anthu awiri awa akamabwera ku matchalichi ndi mizikiti, amabwera ndi nyonga mphamvu, kukhutitsidwa kuti ntchito imene adapitira kumeneko yatheka, yagwiridwa. Ndipo amakhala akuyembekezera malipiro, amene malipiro ndi maso mwina sangaoneke, kuti maso angathe kuchitira umboni kuti zomwe tabwera nazo ndi izi. Ndipo amapitirizabe kugwira ntchito imeneyi kwa zaka ndi zaka, ngakhalebe zitamapanda kutheka mwa msanga zomwe akuzifunazo, koma anthu amakhala ali ndi moyo omapemphera moyo wawo wonse, kufikirana ndithu mpaka na ena amadzalowa m'manda ndithu, mwina zopeza zilizonse za moyo wa dziko asanazipeze. Koma akamamwalira amaoneka kuti amamwalira sakudandaula, komanso ali osakhumudwa,
chifukwa choti ntchito yopemphera imene ankayigwira mumtimamo chikhulupiriro choti chipambano ali nacho mu ntchito imeneyo amakhala nacho awatu anthu auzimu. Tipite gawo la kumoyo wathupi. Moyo wathupi tili ndi anthu amene sakhulupirira in hard working, anthu amene samakhulupirira in hard working, anthu amene samakhulupirira mukugwira ntchito molimbika, anthu amene samakhulupirira kuti dzikoli maphunziro amapindula. Alipo wena ndithu angathe makuwuzani kuti sukulu zimene zinkapindula nzakalekale, sukulu yakale ndi imene anthu ankapindula, amafika poma auza nzawo kuti olo muphunzire mudzapanga chani ndi sukulu. Anzano ambirimbiri mukuwaonawo ali macertificate mthumba koma ntchito zosowa. Angathe makuwuza choncho munthu kuti sukulu sipindula. Angathenso makuwuzani zoti kugwira ntchito molimbika kulibe phindu. Ambiri amagwira ntchito molimbika sapindula. Amakhala ndi kaganizidwe kawo akayamba kuganiza zakupindula mu njira zosiyanasiyana. Iwowa amaona mdima mu njira iliyonse imene amayima, maka tikafika pa nkhani ya mabizinesi, ngakhalenso zintchito, ngakhale maphunziro. Success iliyonse amakhala ngati kuti iwowa nzeru zawo zidagontha, mitima yawo idatsekeka, maso awo adazilala, makutu adatsekeka. Kwa choncho chilichonse chimene mungawuze kuti nchotheka mmoyo uno amaona kuti ndi bodza. Zinkatheka kale, ulimi anthu ankakolola kale, mvula zikugwa bwino. Mabizinesi anthu ankapindula kale, katundu ali wotchipa. Kujoni kudali kale, osati lero. Chilichonse chimene mungawawuze amati chidali kale, lero lino chidatha. Koma tikutsimikizireni azibusa amene muli ku Malawi, amene mumalalikira kwambiri zomati yayi John this, yayi John abwera chonchi, John abwera chonchi. Hayi mudzigawa, ena afe kuno ndife olemera. Tili mkalikonse ndipo mwina tikadakonda mutatipatsa mabanki account yanu tidzikulipirani. Zotithekera kuno. Ngati John idatha sidathera aliyense. Ngati John zukanika sizukanika aliyense. Zili ndi wena amene zikuathekera ngati mmene zikuthekera ku Malawi. Zili ndi wena amene zikuakanika ngati mmenenso zikuakanikira anthu ku Malawi, mmene zikuakanikira anthu ku China, mmene zikuakanikira anthu ku America. Ngakhalenso azini aka ku South Africa kuno wenanso zikumakanika nkomakapezeka kuti akuchita bwino m'Malawi. Kotero kuti si chizolowezi komanso kuti kukanika kwa zinthu sizili mwa aliyense. Negativity ndi imene imachitika. Machimo ndi umphawi, anthu ochimwa ndi anthu olephera mu life ndi ochita zinthu zofanana. Their negativity, kachitidwe kawo ka negative kamakhala kofanana. Kusakhala ndi chikhulupiriro kuti pemphero lili ndi mphamvu, ndi kusakhalanso ndi chikhulupiriro kuti in hard working, maphunziro zimene zinso zili ndi mphamvu ya kusintha moyo wa munthu kuthupi. Amatsutsabe. Ndiye kuti machimo ndi umphawi zimaoneka kuti ndi zinthu zofanana. Munthu umphawi ukamukonda, umphawi ukagula malo mwa iye, zomwezi akupanga anthu ena miyoyo yawo nkumasinthazi, pa iwo zimaoneka kuti nzosatheka. Nzeru zomwezi anthu amagawana m'magulu miyoyo nkumasinthazi, kwa iwo zimapeza kuti si nzeruso zimenezo. Umphawi amauona kuti ndi chinthu chimene chimaoneka ngati ndi phiri kwa iwowo, ndipo phiri limene mpanda wake ndi waminga ndi magetsi. Amachita kusowa poyambira kulikwera phiri limeneli. Samadzikhulupirira mwa iwo wokha. Adamba kalekale kudzipatsa malonjezo, koma malonjezo amadziphwanyiranso okha. Ndipo amachita mantha amadziopanso okha. Ndipo amagwa ulesi amadzigwetsanso ulesi okha. Chifukwa choti chilichonse chimene iwo amachiona amakhulupirira kuti nkutheka ena amene akuchita bwino ali ndi njira zina zake zomwe akuchitira bwino posakhala zomwe timaziona. Ife anthu achikuda nthawi zambiri tingathe kugwiritsa ntchito liwu limenelo posanena Amalawi, koma tena kuti anthu achikuda nthawi zambiri timakhulupirira kuti matsenga kapena kuti ma rituals ali ndi mayankho pa chilichonse. Ma rituals kapena kuti matsenga
amafika pomulepheretsa munthu kukhala ndi kuthekera koganiza. Matsenga, kukhulupirira zoti matsenga alipo kapena matsenga amapanga zakuti, kumafika pokulepheretsa kukhala ndi kuthekera koganiza. Amene ali ndi uchimo amaona ngati anthu amene akupemphera zinthu nkumatheka, amaona ngati kuti si pemphero lokhalo limene likupanga zimenezo. Chifukwa kuti iwowo chifukwa chakukonda kuchimwa ndi mmene machimo amachitira, amaona kuti mphamvu ya pemphero pa iwo sidayambe yapangapo chozizwitsa. Kotero kuti mukamawu zoti zikutheka chifukwa cha pemphero amatsutsa, amati nkutheka kuti pali zinthu zina. Ndiye akaona mbusa wochita bwino, akaona shehe wochita bwino, chimene iwo amadziwa choti mwina pali zamatsenga zomwe amachita nazo bwino posakhala pemphero. Anthu amene umphawiso udawakutira udagula malo mwa iwo, akaona nzawo akuchita bwino mu zinthu zosiyanasiyana, sakhulupirira kuti kudzera m'maphunziro amene ali nawo kapena kugwira ntchito ndi khama limene ali nalo ndi zomwe zikumuthandizira kuti moyo wake udzisintha. Nzakeyo ndi amene saopa chinthu, saopa kuyambitsa chinthu, saopa kujoyina chinthu, saopa kufunsa chinthu, saopa kuchita chilichonse pa moyo wake ngati chinthucho atachiona kuti chikumveka ndi kuoneka kuti chikhoza kumuthandizira kupanga transform moyo wake. Sakhulupirira kuti ziwindi zokhazi pazokha zili nkuthekera komuthandiza munthu kusintha level yakapezedwe ndi kachitidwe mmoyo wa dziko. Amafulumira kukhulupirira kuti nkutheka kuti aliyense amene adalemera ndi kuti ngwa matsenga, ngwa sataniki, ngwa zakuti kapena zakuti. Kuganiza kwawo kumakhala kwa limited chifukwa kuti pali chomwe adazitsogozera omwe ndi matsenga. Kudwala mutu amafuna kuchita matsenga, funa kupeza ndalama amafuna kuchita matsenga. Akaona kuti sakumagona usiku amaganiza nsanga za matsenga kuti nkutheka kuti pali amene akuapangira za matsenga. Komatu tikawerenga mabuku a science pali maumboni ambiri amene amapangitsa kuti munthu azidzidzimuka usiku akagona. Chabe subject yake si imeneyi. Pali ndithu tizabwetsa ma subject amenewo zomwe zimapangitsa kudzidzimuka ukagona, kulota maloto oyipa kapena kumalota maloto amodzimodzi nthawi zonse, komanso nkukhala maloto osakhala bwino, kubwebwera kutulo ndi zina. According ndi ma researchings a science pali maumboni odziwika. Komatu kwa munthu amene samakhulupirira nkhani ya maphunziro, zonsezi amazoona kuti zimachitika chifukwa choti kunja kuno kuli matsenga. Ndiye kotero kuti amakhala kuti nzeru zake zasokonekera, kaganizidwe kake kasokonekera chifukwa choti mwa iyeyo mumayenda mdima negative, ndipo zomwe amaganiza ndi matsenga. Ndalama sizipita kwa anthu amene amazifuna, zimapita kwa anthu amene amati akazipeza nkumazichulukitsa, anthu amene amakhala ndi nzeru zochulukitsa ndalama. Ndipo zimene sizimapezeka mwa munthu amene mumtima mwake muli mdima motsekeka, mokhulupirira kwambiri za matsenga. Kodi ndikufunseni nkhani ya matsenga, iniyo mutakhala kuti ndi inuyo mmene mulilimu, mupezana ndi munthu wodziwa matsenga kwambiri moti angakuchekereni mphini mawa nkupezeka kuti musewera mpira ngati Lionel Messi, mutamva zoti mpira ndi matsenga, amene uja amagwiritsa ntchito sataniki, amene amagwiritsa ntchito matsenga kuti akhale omachinyazi goli kwambiri, pali inupo titakutengani nkukupititsani kwa munthu wa matsenga kwambiri, odziwa matsenga mwa matsenga onse, moti mawa mungakhale Cristiano Ronaldo iniyo nkutchuka. Ansala ayi, moti iniyo ndi kugonanda kumene kulipoko, kudontha kumene kuku, olo mutapezana ndi munthu wodziwa matsenga nkukupatsani matsenga, moti mawa mukhala olemera, mukhala a business tycoon inuyo, ndi mmene mulilimo ndi mmene mmaganiziramo, mmene inu ya Osward Jumani mmaganizira ndi kachitidwe kanu ka zinthuka. Moti atapezeka munthu wa matsenga kwambiri mawa kupatsani mpamba, mungapezeke kuti ndinu atho mumpinga njira, ndinu a business tycoon inuyo, moti inuyo munthu amene mmalephera kuyankha funso pagulu, munthu amene mmalephera kufotokoza chilichonse pa moyo wanu, ngakhale kupanga convince anthu ena aliwonse pa chinthu chabwino, ngakhale kuatsogolerako anthu pa zinthu zilizonse zabwinozo, moti mawa
titati kupatseni mwayi kuti baibulo ndi ili mungayambitse mpingo ino nkukhala shepherd bushiri, tisamaone kuti success iliyonse pa moyo wa munthu imatsagana ndi matsenga. Anthu ochimwa ndi amphawi amaganiza mofanana, sakhulupirira kuti success ili ndi njira zake zenizeni zotsatiridwa kuti tiyipeze either pa uzimu kapena pa moyo wathupi. Ngati takhala ndi maganizo nthawi zonse omaganiza kuti each and every success pa moyo pa munthu imabwera chifukwa cha matsenga, uko kumakhala kuyika limit mukaganizidwa ndi kachitidwe ka zinthu. Chifukwa ngati titapita ku matsenga ndikupeza kuti sizikuchitika ndi mmene amatsenga awo adafotokozera, imakhala kuti that is the end of the road, njira yako yathera pamenepo. Ndi chifukwa kumapezeka kuti you jump from one matsenga to another matsenga, from one sing'anga to another sing'anga, chifukwa choti umakhulupirira kuti zizatheka chifukwa choyenda mwazi sing'anga. Kufika poona kuti mwina ngakhale kampamba kako kochepa kamene udali nako kadzathera kuapatsazi sing'anga amene zochita zawo zilibe guarantee kuti ndi zoona kapena nzabodza, umakadziwa zikatheka kapena zikakanika. Ndi nzeru zako ukazika kuona kuti each and every success yagona m'matsenga, m'bale wanga, ndicho chiyambi chakulephera mmoyo wa dziko lapansi, ndicho chiyambi chakulephera mmoyo ngakhale wa uzimu. Mapemphero kwa amene amapemphera, khulupirirani mapemphero amasintha nyengo za anthu. Komanso success imene mukuwaona anthu ambiri, khulupirirani hard working, komanso maphunziro ndi ziwindi kudzikhulupirira mwa iwo okha kuti ali nkuthekera almost pa chilichonse. Zimenezi ndi zimene anthu zikuasintha miyoyo yawo. Musakhale munthu ongokhala pamene mwayimapo ndikumayembekeza kuti ndizabodza, izi zinkatheka koma kale, izi zinkatere koma kale. Kulibe. Lero lino anthu akupemphera nyengo nkusintha. Chauta m'Baibulo ndi Qur'ani sadanene kuti mapemphero awa masalimo chakuti zinkagwira ntchito nthawi ya Mose. Adatha Mose pemphero iliso lidasiya kugwira ntchito. Kulibe zimenezi. Zomwezo ankapempha achina Mose nkumenya nyanja nkugawanikana nkuwoloka. Ine mutati mubweretse chikhulupiriro chanu mu mtima lero lino nkupemphera mapempheredwe ake amenewo, chikhulupiriro chanu chitafika pa saizi imeneyo, muwoloka nyanja popanda ngalawa. Kuti achite wina lero timutchawa matsenga, kaya malinga ndi zikhulupiriro za amene akuwuzidwa ndi mmene akuonera. Lero lino kuti munthu akuwuzeni kuti business yakupangayi, ntchito akugwirayi palibe matsenga, koma ndi maphunziro ndi kulimbikira, komanso kudzipereka kwake ndi kuona mtima kwake pa chilichonse chimene akupanga, tina kuti ayi zosatheka koma matsenga. Kotero timapezeka kuti tagwa mbuna zosiyanasiyana, maka za ntchito zonyasa, chifukwa choti kuganiza kwa mphawi ndi kuganiza kwa munthu wa machimo ochimwa, anthu awa amaganiza mofanana, zinthu zawo zimakhala za negative. Tiye tidziganizane mwa positive, kuchiona chinthu mwa positive, kuchitsatira chinthu mu ndondomeko zake zoyikika, zochichitira, tidzapindula mofanana ndi mmene zimene kupindula, ndipo mapindu ake amakhala opitirira. Apa timangowunika zina mwa zomwe zimafanana pakati pa kuchimwa ndi umphawi, kapena anthu amene ali ndi chipambano pa uzimu ndi anthu amene ali ndi chipambano pa moyo wa dziko. Ndipo pa moyo wa dzikowu tinekuti padakali zambiri zoti tingathe kuchita, ngakhale pamene tili mu nyengo zovutitsitsa lero lino. Paliso zambiri zimene anthu akuchita mu nyengo zimenezi nkumalemera. Ndi COVID-19 anthu analemera koposa. Ndi nkhondo za Ukraine ndi Russia, maiko alemera koopsa. Ndi cyclone Freddy, anthu ena alemera ndi zimene zija. Zikungotengera kuti kodi vutolo likabwera inu mmaliona bwanji. Pamene tili mu nyengo zimene anthu akupanga machimo kwambiri, ena mu nyengo zimenezi akupemphera nkukhala ufumu wakumwamba. Ena mu nyengo zimenezi akupemphera kulapa ndi kukhala osintha mmoyo wawo
ndi nyengo ngati zomwezi. Pamene mukuona ngati mapemphero anasiya kugwira ntchito, ndi pamene anthu akupemphera nyengo zawo nkumasintha. Zikungotengera kuti munyengo muliyo inuyo mukayang'anizana nayo nyengoyo face to face ndi nyengozo, inuyo mmachilandira bwanji, mmachivomera bwanji, reaction yanu imakhala yotani mukayang'anizana nazo nyengo zimenezo. Vuto silikhala vuto, lidzakhala vuto likakumana ndi amene akuliona kuti vutolo ndi vuto. Koma vuto lililonse silimatengedwa kuti ndi vuto kwa munthu amene amati akaliona vuto ndikulitenga kuti ndi challenge. Pali kusiyana pakati pa problem ndi challenge. A problem can never be solved. Ma problems samapangidwa solved. Koma munthu amene amaona ma problems ngati ma challenges, each and every challenge have to be overcome. Kaya ndi chimo musalitenge kuti ndi problem, umphawi musawutenge kuti ndi problem, banja musalitenge kuti ndi problem, maphunziro kandi mayeso musatenge kuti ndi problem. Never call anything kuti ndi problem. Musamazitchule zinthu ndi mawu oti problem. Rather, muzitchula zinthuzo kuti it is a challenge. Tinakumana ndi ma challenges. Pamakhala ma challenges. Mu business simumakhala mavuto, mumakhala ma challenges. Mukazazika zinthuzo in a form of a challenge, ndiye kuti mudzayamba kukonza kuti each and every challenge has to be overcome. Ndichifukwa chake timu inzanu mmayipanga challenge. Boxing, you challenge. Mpira, you challenge. Chifukwa chani? Challenge ndiye kuti ndayenera kumpanga overcome, overpower. Koma ngati ndikutenga kuti timu inzanga it's a problem, then ndiye kuti I have to solve that problem. Pamene mavuto sasoveka, asakunamizeni, you will never solve my problems. Chifukwa chota kuti ma problems amabwera ngati mafunde, one after another. Moyo wa dziko lapansi ndi wa ma problems mpakati kalowa m'manda. Kotero kuti standing kuti ineyo ndidzipanga solve ma problems ndi izizi zimene dziko la Malawi, umphawi wathu, corruption, chilichonse zimene zikuchitika m'dziko la Malawi, azitsogoleri andale ngakhalenso azibusa, ma citizens, timaziyang'ana zinthu zija in a form we deal with those things in a form of that we are dealing with problems. And mudzamva atsogoleri andale amati we got so many problems. Ndichifukwa timayesa kusintha boma lina likabwera timakumananso ndi mavuto ngati omwewo. Kusintha maphungu, kusintha chani, tikatere tilinso mavuto omwewo. Chifukwa chani? Mavuto aja chizungu chake timatenga kuti tikachotsa mawu oti mavuto, tikapitanso ku chizungu timakayikanso mawu oti problem. Koma njira yabwino yoti zimveke bwino, face it as a challenge. That corruption is a challenge. Kulembana ntchito pa chiweniweni it's a challenge imene ikupezeka in a field of your leadership. Muulamuliro wa dziko la Malawi ukukumana ndi ma challenges pa corruption, ma challenges pa education system, ma challenges pa political system, ma challenges mu constitution yake. Face it as a challenge. Once you face it as a challenge, mudzazipanga prepare to overcome, to overpower. Otherwise, ngati tizi ziona bezinthu ngati ndi ma problems samatha pa moyo wa munthu. Zikanakhala ngati kuti corruption timayiyang'ana ndi dzina loti it's a challenge, titayipanga overpower kalekale. Chifukwa ngati lero tatigonjetse mati tidzayigonjetsa ngati mmene mpira umachitira. We challenge you today, mundipanga overcome, mundipanga overpower, mawa ndidzakugonjetseni ndine. Ndichifukwa mmaona kuti mpira chimakhala ngati ndi chinthu chosangalatsa. Palibe amene amapita ku nyumba akumva kupweteka mutu, lero mwatiwina, mawa tidzakuwinani. Andi mukamadza kumana kachiwiri, simmachiopa. Mmachikonzekeranso ngati chinthu choti sikinambe chakumenyani. Up until tsiku lake mmachipeza kuti icha mwachiwina. Ndi mmene zimapezeka kuti it's football, anthu amabecha ndrama, amaluza, but they still get entertained akamachichita chinthu ichi. Pamene chikanakhala kuti kusewera kwa Man U ndi Arsenal, it's a problem. We got a problem ahead. Ndiyoti mukamayipanga face problem,
imakhala ndi stress and makhala ndi mulibe confidence pakupanga deal ndi zinthu ngati zimene zija. Negativity chinthu chimene tikudirana nacho in a form of a problem timakhala ndi 80% ya negativity, possibility ya kugonja. Ndichifukwa mapeza kuti mavuto nthawi zonse amatigonjetsa. Pamene mayesero it's a challenge, amakhala mayesero. Nde nthawi zonse mudzaone kuti ngakhale pa uzimu tidzilalikira kuti tchimo ndi mayesero si vuto, umphawi ndi mayesero si vuto, kuba ndi mayesero, uhule ndi mayesero. Tikamuuza munthu kuti izizi ndi mayesero, adzakonzeka tsiku nakuti ngati ali mayesero zinthu zake ndi ziwiri: ine ndichigonjetse kapena chindigonjetsa. Pamene vuto ndi nkhani zina. Kwa lero tiye ndisiyane kaipo mpamusa iwalo limali ndini sa Osward Jumani K9 studio kwa zona ta province boma la Durban dziko la South Africa. Munalipo mpano pa Whispers College of Mindset Change. Tibwereso episode 2 pa nkhani yomweyi kutsogolo kuno tikapeza ma sponsors athu amene amatipanga sponsor ma program ngati amenewa. Mukhale ndi madzulo opambana, makoma nonse zikomo.